Jadi songon i ma di hamu pande nami. Ala pasahathon ulos ma hami bona tulang dohot bona ni ari. Gabe amang. Baen hamu ma gondang na sumantusi, alai jolo di hita mangaliat ma hita sahali baru pasahat ulos ate. Jadi songon i ma pande nami, baen hamu ma. Jadi amangboru, songon i ma na boi pasahatonnami boras pir dohot ulos na ganjang sian bona tulang dohot bona ni ari, asa hata ni natuatua na mandok, tintin mas na tinopa, i jari manis ma i anggo ingananna. Tung pe songon i na boi pasahatonnami, pos ma roha tu Debata, ditambai ma di hamu pasupasuna. Emma tutu. Jadi mauliate ma di hamu bona tulangnami Raja i Panjaitan dohot bona ni arinami Raja i Siagian. Dung pe ulos songon on, las rohanami di haroromuna ompung doli. Di haroromuna nangkin dipasahat hamu tu hami pasupasumuna i marhite parbue pir dohot eme na marunduk. Sai ingat ma tutu saut pangidoanmuna i, pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondinami saluhutna, lujulujung angka pansamotan. Nangkin pe nunga dipasahat hamu pasupasumuna i marhite ulos na ganjang torop rambu. Sai anggiat dipasaut Tuhanta, songon ganjang ni ulos i ma ganjang ni umurnami saluhutna, songon torop rambu ulos i ma torop pinomparnami. Asa bagot do na marhalto, dolok na marrobean. Horas ma hami pargellengmuna na manjalo, marlipat ganda ma singkap di hamu na mangalean. Hamu pe ompung doli, tung sangap do hamu di hami. Hami pe ingkon patut do ro marsomba, ro mandapothon hamu. Di hamu pandenami. Naeng borhat ma hami mandapothon ompung dolinami, bona ni arinami dohot bona tulangnami. Baen ma na hombar tusi. nami, bona tulang nami dohot bona ni ari nami, na boi tapasahat hami songon somba nami pasangaphon hamu. Asa tintin ma na tinopa, hodong ma las ni ruma. Tung songon i pe na boi tapasahat hami songon pasangaphon hamu, ompung doli nami, bona tulang nami, bona ni ari nami. Amanta Debata ma manggohi pasupasu. Sidok boti ma hami partingkian on, sahat ma tu hamu. Mauliate ma di hamuna raja ni amangboru, tulang na burju. Di bagasan partingkian on ro hamu mandapothon hami na songon bona tulang dohot bona ni arimu. Mariaia do jala marolopolop tondi nami. Dipasahat hamu do aek sitiotio dohot di bagasan partingkian on ringgit sitio suara na pinatupa ni pamarenta. Dohot on dohonon nami ma hata ni na matua na mandokkon: Asa hauma ni siambalu do antong paridian ni leangleang. Horas ma hami na manjalo, marlipat ganda ma di hamu singkat ni na mangalehon. Amangboru na burju, di bagasan partingkian on songon i ma na boi sidohonon nami tu hamuna raja ni amangboru, tulang na burju. Boha, diujungi hami ma. Gabe, gabe, gabe ma jala horas. Jadi songon i ma di hamuna pande musik nami. Ala naung singkop do sian hami bona tulang dohot bona ni ari. Asa jumpang hata ni na matua na mandokkon: Simpang dua lumban na tio, iparapat do anggo panatapan. Baen ma di hami sitiotio, las padomu ma tu hasahatan.